Gusdurian atau Garuda, generasi Gusdur muda. Kali ini kita kembali lagi bersama Altercast, atau dari Kabinet Alteration itu ada podcast khusus untuk sobat-sobat Win Gusdur untuk menggali informasi atau berita-berita terupdate seputar Win Gusdur atau sekitar publik yang nantinya akan kita coba up di media sosial yang kita punya. Nah, kali ini kedatangan teman yang sobat yang luar biasa dari negeri jiran, ada Azri Arif dan Zuhairi. Beri aplaus untuk sobat kita dari negara sebelah ya, negeri jiran. Itu kenapa kira-kira kok bisa dinamakan negeri jiran itu? Negeri jiran karena saya rasa sebab bersebelah aja. Sebab bersebelah. Iya, negaranya bersebelah aja ya. Oh gitu. Karena itu. Ya, perkenalkan saya Muhammad Arif Fatur Rahim sebagai Ketua Dema UIN Kiai Sultan Wahid Pekalongan, dan Mas Azri Arif ya. Iya, saya. Itu di sana konon katanya sebagai MPM. MPM itu Majelis Perwakilan Mahasiswa. Sama lah ya dengan Dema ya. Iya, sama. Sebagai Benar. wakil presiden di Malaysia, teman-teman, kurang lebih seperti itu. Untuk universitinya namanya apa, Mas Arif tadi? Kami dari University Sultan Azlan Shah. University Sultan Azlan Shah. Iya. Siap. Gitu ya. Bisa kenalan lebih lanjut lebih? Bisa. Nah, silakan untuk Mas Arif dan Mas Zuhairi. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Malaysia Madani. Salam Indonesia Raya. Nama saya Muhammad Azri Arif bin Muhammad Azhari Aris, selaku Naib yang di-Pertua 1 Majlis Perwakilan Mahasiswa sesi 24-25 Universiti Sultan Azlan Shah, Malaysia. Jadi tujuan ataupun kami datang ke Indonesia adalah untuk berkolaborasi di dalam sebuah program yang dinamakan Edutourism di Indonesia, Universiti Islam Negeri Kiai Haji Abdul Rahman, Pekalongan. Seterusnya. Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Suhairi bin Muhammad, selaku seorang mahasiswa di Universiti Sultan Azlan Shah di dalam jurusan Syariah Gunaan. Jadi di sini salah satu tujuan juga kami datang ke sini untuk mengkaji ataupun mengeksplor bagaimana budaya-budaya belajar di Indonesia dan juga di Malaysia. Jadi banyaklah yang kami dapat, satu benda yang baru juga menarik yang boleh kami bawa ke Malaysia itu. Siap. Berarti kalau di sana namanya tadi MPM ya, Majelis Perwakilan Mahasiswa. Kalau organisasinya ada berapa kira-kira kalau di USES? Kalau di USES, disebabkan oleh jumlah pelajarnya yang tidak begitu banyak, kami hanya ada 2 organisasi tertinggi. Ada 2 organisasi tertinggi. Iya. Apa saja itu? Yang itu MPM, yang MPM. pertama sebagai perwakilan, dan yang kedua itu sebagai perwakilan kediaman. Perwakilan kediaman. Iya, NPK. Majelis Perwakilan Kediaman. Kalau di sini berarti tadi di fakultas tadi. Enggak. Untuk perwakilan kediaman ini yang menjaga asrama para pelajar. Oh gitu. Iya, jadi dipecahkan. MPM untuk menjaga kebajikan hal-hal berkaitan disiplin pelajar. Kalau untuk MPK menjaga asrama ataupun tempat tinggal. Oh gitu. Gitu ya. Ada lagi selain 2 itu? Selain 2 itu, kami juga ada beberapa organisasi, iaitu Persatuan. Persatuan ini mewakili bidang pengajian. Kalau di sini perkumpulan yang dipanggil. Perkumpulan ya. Perkumpulan. Kemudian ada juga klub. Kalau di sana panggil klub, kalau di sini UKM ya. UKM. Kami ada lebih kurang 17 klub di bawah Persatuan. Kemudian juga ada satu yang menarik, anak negeri. Anak negeri itu adalah hasil daripada, kalau di Malaysia kami ada 13 negeri. Jadi di universiti kami, setiap pelajar itu datang daripada negeri-negeri yang berbeda. Jadi kami tubuhkan setiap satu itu anak negerinya diwakilkan oleh pelajar-pelajar. Jadi kesemuanya ada 13 anak negeri yang akan mendapat kebaikan ataupun akan dapat wang daripada kerajaan negeri masing-masing untuk dilaksanakan program. Namanya kalau di sini beasiswa, kurang lebih gitu. Agak. Itu kalau beasiswa itu untuk pelajar ya. Kalau ini diberi untuk tujuan program. Oh, untuk tujuan program. Untuk melaksanakan apa-apa program internasional ataupun apa-apa program yang melibatkan untuk menaikkan kelab tersebut. Begitu.
berarti terbagi ya cukup banyak lah ya. Ada Iya. juga ada UKM-nya, UKM, ada persatuan, iya. dan juga ada MPM, Majelis Perwakilan Mahasiswa. Kalau boleh tahu di sana kehidupan di kampusnya bagaimana? Semangat untuk berorganisasinya gimana kalau boleh tahu? Bisa. Kalau di USAS, ini singkatnya USAS ya. Di USAS organisasinya, penglibatan dalam organisasinya cukup bagus kerana masing-masing itu berebut untuk mendapatkan jawatan. Oh gitu. Ya, kerana di USAS kami ada satu sistem baru diperkenalkan, iaitu transkrip co-curriculum. Transkrip Co-curriculum. co-curriculum. Ya, kalau dari seorang pelajar itu hendak diterima bekerja, ianya tidak hanya dilihat pada prestasi akademik saja. Jadi ianya dilihat juga daripada penglibatan kelab, persatuan, penglibatan di luar kampus. Jadi mereka perlu mendapatkan skor yang tinggi juga untuk transkrip kurikulum tersebut. Jadi mereka berebut untuk mendapatkan jawatan kerana itu ada poin-poin tertentu. Ya, begitu. Berarti lah ya. Iya. Begitu. Begitu. Zuhairi gimana? Maksudnya organisasinya tadinya ikut apa atau sama sekali tidak ikut karena kan dibutuhkan katanya. Ya, itu sila. Dari dasar sebagai mahasiswa yang berpegang jawatan, bagi saya begitu ramai. Jadi rebutan jawatan-jawatan, especially terutamanya bahagian sukan, iaitu olahraga. Itu berebut siapa yang pegang ketuanya melalui menonjolkan potensi masing-masing. Jadi di situ kalau tengok dari segi sukan sebagai contoh silat ya. Silat. Situ kita boleh lihat bagaimana pemilihan presiden di situ adalah dengan cara menunjukkan siapa yang paling berpotensi. Siapa yang paling berpotensi dalam silat itu. Jadi di situ ramai sangat ingin mau mencabar diri untuk merebut tahta di atas itu. Tapi tidak bermusuhan ya? Ya, tidak bermusuhan. cuma secara sehat saja. Ya, betul sekali. Nah, kalau di sini ya hampir sama lah ya berarti ya untuk organisasi atau perkumpulan itu berarti direbutkan ya. Oh iya. Iya, di dunia kerja itu kan kita juga butuh pengalaman di organisasi. Benar, betul. Melatih public speaking. Iya. Melatih pengalaman kepemimpinan lah ya kurang lebih ya. Jadi ya kalau di sana direbutkan juga berarti ya. Direbutkan. Kalau masa jabatannya berapa tahun kalau di sana? Apa dia? Kepemimpinan di sana untuk menjadi ketua itu berapa tahun? 1 tahun, 2 tahun? Kalau biasanya kesemuanya hanya 1 tahun saja. Hanya 1 tahun. Iya. Hanya boleh 1 kali. Enggak. Oh enggak, jadi boleh nambah? Boleh 1 tahun itu habis tempohnya. Habis tempo. Kalau hendak naik lagi ataupun hendak bertanding lagi untuk jawatan tersebut boleh. Oh boleh. Kalau di sini gimana? Kalau di sini 1 tahun atau boleh? 1 tahun. 1 tahun ya? 1 tahun nanti aja. harus ganti ke yang lain berarti. Oh, enggak boleh orang yang sama ya? Boleh orang yang sama karena Ngerti. kita memberikan Peluang juga untuk orang lain. Ngerti. Enggak serakah lah ya kita. Iya. 1 tahun bisa. Kalau di kampusnya berarti semangat lah ya untuk berorganisasi. Iya. Kalau untuk akademiknya gimana akademik kalau di USAS sendiri? Alhamdulillah dari segi akademik USAS mencapai pencapaian yang bagus daripada segi pencapaian pointer pelajar-pelajar dan juga daripada segi bakat pelajar keluar. Seperti contoh yang baru-baru ini dari pidato, kami ada hantar wakil pidato ke peringkat internasional ke Brunei dalam suatu pertandingan pidato dan alhamdulillah mendapat tempat ketiga. Kemudian daripada segi debat juga ada. Dan kami ada juga UKM, kelab-kelab debat, kelab pidato ya, yang menghantar wakil-wakil. Seterusnya daripada segi akademik juga, daripada segi beasiswa. Penerimaan beasiswa di USAS kadarnya banyak juga. Beasiswa dari luar dan juga beasiswa yang ditawarkan oleh universiti. Oh iya. Ada juga. Aktif juga ya untuk akademiknya ya? Iya. Bagus ya. Kalau boleh tahu pembelajaran di kelasnya bagaimana? Kalau kita boleh tahu. Oh, okey. Kalau di kelas suasananya sama seperti di UIN rasanya. Ya. Cuma kami lebih menggunakan pembelajaran secara abad ke-21 di mana kami menggunakan projektor dan juga
kurangnya menggunakan penulisan. Oh, berarti udah. Iya, kurang. Walaupun ada juga yang menggunakan penulisan, tapi pelajar-pelajar digalakkan untuk membawa telefon untuk mencetak nota, tablet dan juga komputer. Oh, berarti udah pakai teknologi. Iya. Dan suasana di bilik belajar juga, kebetulan kami sebab ada 2 fakulti, jadi satu fakulti itu agak jauh dengan fakulti yang lain. Jadi suasananya agak berbeza di fakulti sana dengan sini. Jaraknya juga agak jauh. Pembelajaran di satu fakulti dan satu fakulti yang lain tu agak berbeza. Jumlah biasanya dalam satu kelas itu muatnya dalam 30 orang. 30 orang dan juga kaedah yang digunakan adalah kaedah mengajar dan belajar. Mengajar dan belajar. Iya. Maksudnya bukan hanya dosen yang mengajar. Oh ya. Pelajar juga mengajar pada kawan-kawan yang lain. Oh gitu. Iya. Ya, sesi di mana pelajar itu mengajar kawan-kawan. Iya. Untuk latihan. Iya, betul. Untuk melatih dia bercakap di hadapan, melatih bagaimana dia faham topik itu. Jadi pelajar diberi masa 1 minggu ke 2 minggu untuk mempelajari satu topik yang diberikan oleh dosen, kemudian membentangkan dan mengajar kawan-kawan. Oh, begitu. Sama. Kalau di sini juga. Di sini juga sama. Seperti itu. Oh, gitu. Kawan-kawan mahasiswa diberi waktu, berarti 1 pekan, 2 pekan untuk mempersiapkan bahannya. Kemudian mahasiswa itu latihan untuk mengajar daripada kawan-kawannya juga. Tapi dosen juga harus membimbing. Iya, benar. Benar. Tapi kalau sistem pendidikannya, kalau di sini kan di Indonesia itu wajib 12 tahun pendidikan. Di kita itu ada sekolah dasar, sekolah menengah pertama, dan sekolah menengah atas. Kalau di sana gimana? Kalau di negeri Jiran? Sama juga. Sama juga. Ya, wajib sekolah rendah, sekolah menengah, wajib ada sijil pelajaran Malaysia. Iaitu sijil yang diberi selepas habis SMA. Di sini SMA ya. Ya, ada sijil. Perlu mengambil peperiksaan dan ada SMA, barulah boleh diterima bekerja ataupun boleh sambung ke universiti pengajian tinggi. Oh, begitu. Boleh sambung ke universiti. Iya. Tinggi ya. 12 tahun juga. 12 tahun juga sama. Berarti ya. Iya. Sama juga berarti sistem pendidikannya. Tapi untuk mahasiswa aktif untuk bertanya, untuk mengajukan pendapat. Iya. Aktif juga. Ada kalau disebabkan ada 2 fakulti, disebabkan bilangan pelajar yang satu fakulti itu ramai, yang satu fakulti itu kurang. Jadi yang mendominasi itu hanya satu fakulti aja. Oh, jadi kebanyakan yang aktif itu hanya daripada satu fakulti. Fakulti apa itu? Itu Fakulti Pengajian Islam dan Sains Sosial. Islam dan Sains. Ya, jadi Fakulti Pengajian Islam itu terdiri daripada mahasiswa-mahasiswa yang backgroundnya agama. Seperti contoh ada syariah, usuluddin, tahfiz qiraat, seperti itu. Kalau di satu lagi fakulti itu Fakulti Pengurusan dan Teknologi Maklumat. Itu bidang-bidang yang menjurus ke arah multimedia, akuntansi begitu. Jadi pelajar di situ kurang kerana background universiti kami itu adalah background agama. Sebelum ditukar kepada Universiti Sultan Azlan Shah, namanya dulu adalah Kuisas, College University Islam Sultan Azlan Shah. Jadi backgroundnya Islam, masih lagi diperkenalkan, masih lagi dibawa sehingga kini. Oh iya. Itunya itu ya, apa? Rahmatan lil alamin. Ya, itu tagline kami. Rahmatan lil alamin. Benar. Iya. Kalau menurut Mas Zuhairi gimana? Sistem pendidikannya, kemudian aktifnya mahasiswa untuk di kelas atau ketika melakukan akademiknya kalau di sana? Seperti yang dikatakan oleh saudara Azri tadi. Ya, kalau dilihat dari secara bersama kawan-kawan, sahabat-sahabat gitu, bila kita tengok bahwa keterlibatan persatuan, kelab dan juga bagaimana dia seimbangkan dengan akademik itu, bagi saya ramai yang cuba untuk berdikari untuk mengurus masa sendiri. Untuk mandiri begitu. Mandiri. Ya, kadang ada juga yang berat, kadang mau fokus persatuan kelab itu berat juga, fokus belajar itu pun berat juga. Tapi di situ kami dididik untuk menyeimbangkan kedua-duanya. Karena kedua-duanya itu penting. Tidak boleh salah satu saja. Jadi sekiranya mahasiswa itu tersasar atau gagal, di situ setiap persatuan ataupun kelab itu mempunyai penasihat. Jadi di situlah peranan penasihat untuk membantu mahasiswa itu untuk menyeimbangkan bagaimana boleh melibatkan diri dengan co-curriculum ataupun persatuan, juga bagaimana boleh melibatkan diri dengan akademik secara baik. Ada juga yang aktif dengan sukan, aktif dalam pertandingan-pertandingan luar setiap bulan, setiap 3 bulan sekali.
dan dalam masa yang sama akademiknya mendapat pencapaian yang cemerlang. Akademiknya mendapatkan pencapaian cemerlang. Ya. Berarti harus seimbang ya Seimbang. antara mengurus kelab katakan dengan akademiknya agar nanti ketika sudah selesai di university untuk kerjanya bisa lebih maksimal. Benar. Gitu ya. Bisa lebih maksimal. Iya. Ya berarti kurang lebih hampir sama lah ya dengan kita ya. Kurang lebih hampir sama. Ada yang mau ditanyakan dari pemirsa? Saya lempar aja barangkali ada yang mau ditanyakan. Apa nggak ada? Bisa kasih tahu Mas Azri apa kayak histori juara dari University Sultan Nazarudin bisa prestasi pencapaiannya. Prestasi di USIS itu kira-kira sudah setinggi apa? Ngerti. Kalau di universiti kami, alhamdulillah pencapaian yang paling tinggi adalah pada tahun lepas, pada tahun 2024. Itu kami menjuarai pertandingan SUKIP. Pertandingan SUKIP apa? SUKIP itu adalah sukan antara IPT Pengajian Tinggi Islam. Jadi 9 ke 10 universiti Islam di Malaysia dipertandingkan dalam satu acara namanya SUKIP. Dan ada lebih kurang 6 ke 7 acara yang dipertandingkan. Antaranya badminton, sepak takraw, pingpong, dan juga ada yang lain-lainnya, lebih kurang 7 ke 8 acara. Dan untuk pencapaian tersebut kami mendapat pencapaian juara, alhamdulillah, dengan 4 pingat emas, 3 pingat perak dan 1 pingat gangsa. Jadi kami berada pada ranking paling atas lah, nombor 1. Kami mendapat juara pusingan, itu yang paling unggul pada tahun lepas. Kemudian daripada segi pencapaian, seperti yang saya cakap tadi, adalah daripada segi pidato dan debatnya. Jadi salah seorang mahasiswi USAS yang sangat berpengaruh berjaya mencapai di peringkat internasional, iaitu di Brunei, mendapat nombor 3, membanggakan nama USAS, dan juga telah mendapat nombor 2 sebagai debat Piala Menteri Besar. Jadi itu peringkat negeri. Seperti yang saya katakan tadi, ada lebih kurang 13 negeri. Jadi setiap wakil itu menghantar wakil, kemudian dipertandingkan. Jadi debat itu dimenangi pidato nombor 2. Nombor 2. Piala Menteri Besar negeri Perak. Berarti udah besar juga ya pencapaiannya ya? Sudah besar. Namun tidak konsisten. Tidak konsisten. Seperti contohnya, kalau pada tahun lepas pencapaiannya bagus, nanti pada tahun 2023 pencapaiannya agak kurang bagus dan meningkat, kemudian jatuh semula, disebabkan oleh pelajar-pelajar yang baru masuk ke universiti itu tidak didedahkan dengan sukan secara awal. Jadi apa yang kami sebagai Majlis Perwakilan lakukan adalah untuk meningkatkan daya saing mereka pada tahap awal lagi. Jadi setelah mereka masuk aja, kami memperkenalkan sukan-sukan kepada mereka yang mana mereka minat untuk menarik. Jadi kami ada satu slot khas untuk mereka mencuba sukan-sukan, dan juga jikalau ada yang wakil-wakil sebelum masuk ke universitas, sudah ada wakil negeri, sudah ada wakil daerah, atau di sini apa panggilnya daerah itu? MSSD. Iaitu singkatan untuk Majlis Sukan Antara daerah. Lepas tu ada MSSN, antara negeri. Jadi ada yang wakil-wakil dari situ yang kami kembangkan potensinya. Jadi itu yang kami lakukan, dan baru saja di peringkat percubaan, alhamdulillah, kita tengok hasilnya gimana untuk tahun ini pada tahun 2025. Berarti artinya di sana tidak diwajibkan juga ya untuk mengikuti semacam klub, perkumpulan, diwajibkan atau tidak kalau di sana? Kalau untuk perkumpulan diwajibkan. Kalau untuk kelab dan negeri tidak diwajibkan. Tidak diwajibkan. Berarti memilih salah satu dan boleh tidak memilih. Ya, kurang lebih itu dulu ya. Saudara Azri selaku wakil dari MGM USIS, dan saudara Zuhairi selaku dari wakilnya di sini. Terima kasih banyak, dan kita lanjutkan untuk sesi selanjutnya di lain waktu lah ya. Kita Insyaallah adakan lagi, karena agar penasaran juga dari pemirsa ya, karena kalau kita ngobrolnya lama nanti pemirsanya nggak penasaran, nggak ada lanjutannya lagi. Mungkin itu. Terima kasih banyak saudara Azri telah mau mampir ke kantor kami, kantor Bima Universitas Islam
Kiai Haji Abdurrahman Wahid Pekalongan dan Saudara Zuhairi. Terima kasih banyak kami sampaikan. Ada nggak harapan atau satu kata, dua kata untuk Dema University? Ada. Mas Azri, gimana? Baik, pertama sekali tahniah dan terima kasih saya ucapkan kepada Dema, iaitu sebagai Presiden, Mas Arif menjemput saya dan juga Mas Suhairi ke sini lakukan podcast, berkongsi pengalaman, dan salah satu harapan daripada saya sebagai wakil MPM adalah untuk menjalinkan hubungan diplomatik antara Universiti Sultan Azlan Shah dan juga UIN Kiai Haji Abdurrahman Wahid, untuk bukan sahaja kita punya podcast ataupun perbincangan serta perkongsian ini terhenti di sini. InsyaAllah akan berterusan dan akan ada kolaborasi-kolaborasi yang akan datang. Jadi itu harapan saya kepada UIN dan juga kepada Dema Universiti Kiai Haji Abdurrahman Wahid. Siap. Dari Mas Heri ada? Ya, harapan saya harap persaudaraan antara mahasiswa Universiti Sultan Azlan Shah dan juga UIN Gus Dur ini kekal selama-lamanya. Bersesuaianlah dengan kata Malaysia dan Indonesia itu satu kumpul. Ya, saya juga terima kasih banyak kepada Mas Azri, Mas Zuhairi ya. Harapan-harapan yang telah diberikan semoga nantinya dapat terkabul, di lain waktu kita dapat menjalin kolaborasi InsyaAllah dan untuk membangun daripada university kita masing-masing agar lebih baik lagi. Mungkin itu ya, sekian saudara sekalian Altercast dimanapun Anda berada. Kita lanjutkan di sesi berikutnya. Terima kasih banyak dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.